Сайн байна, хүндэтэ телевизор харагшад. Танай анхаралда «Нюур нюур» гэжэ дамжуулга үргэлжэлһөөр. Мүнөөдэр манай айлшан буряад арадай урдаа хараха хүбүүн Баяр Борисович Турбянов. Но, шанга шанга гэгшэн фамилитай хүн юм ааб даа. Өөрөө шанга хүбүүн. Тиигээд энэмнай Чайковскиин нэрэмжэтэ Буряад гүрэнэй гуримай һургуулиин дарга гээшэ. Тиимэ бэзэ? Тиимэ. Аха. Ну, та яагаад наһаараа юрист ябаһан лэ, замминистршье ябаад үзөөд, соёлой түбэй юунэй? Замминистр ябаагүй лэ. А, завотделом ябаат, тии, аха. Но наһаараа юрист байһан лэ, гэнтэ гуримай һургуулиин директор болошоо гээшэт. Тии, би заахан, хара багаһаа энэ дуу хатарта ехэ дуратай хүн байһан. Тиигээд энэ юридический факультет ороходоо, тэрэ ородоор авторское право гэнэбди. Тэрэ асуудалаар ехэ ябуулан һураһан, тиигээд дипломоошье тэрэ асуудалаар бэшэһэн. Тиигээд минии, ну, сэдьхэлынь дүүрэн энэ урлалай талада орожо нэгэ. Тии, хатарта дуратай һэн гү, али дуу дуулаха дуратай һэн гү? Ну, заахан, заахан дуу дууладаг байгаа. Ехэ дуушанаа алдажа ябашоо гэжэ. Тиигээд тэрэ үеэр энэ соёлой яаманда ажаллажа эхилээд, зургаан специалист ябаал би даа. Но, но, но. Тиигээд хүдэлһөөр, тиигээд энэ урлалай колледжтэ ошоод хүдэлээ гэжэ нэгэ асуудал байхадань ерээд хүдэлжэ байнаб даа. А, за. Буряад хэлэнтнай ехэ һайн байна. Хаана һургуулида һураһан байна гээшэ гү, али өөрөө һурашоо гээшэ гү? Һургуулида, тии, буряад һургуулида һураа. А, за, за. Тиигээд үшөө нэгэ нюуса асуудал табижа эхилхэ заа гү? За. Энэ Турбянов гээшэмнай шанга, шанга гээшэ фамили гээшэ ааб даа. Леонид Дашиевич гэжэ минии коммунист соратник байна, багшамни байна, тии, ехэ хүн гээшэ ааб даа. Тэрэнтэй холбоотой юм гү, Леонид Дашиевичтэй? Үгы, тии, ямаршье хүн хэншье нэгэ зэргэтэй. Даа, хэн хэлээтэй, хэн хэлээтэй. Шанга нэрэ омогтой байна ха юм даа. Тиигээд буряад зон соогоо нэгэ адли жэгдээр ажалаа хэжэ ябаһан зон даа. Тии, Леонид Дашиевич дутуугүйгөөр лэ ажалаа хээд урагшань ябыт даа. Тиимэ бэзэ, дэмжэхэбди таниие, тии. Буряад зондомнай уг изагуур лэ үзэдэг байгаа гээшэ гү хүниие. Хадам табихадаа, ноён болоходоо харадаг юм ха юм даа. Тиимэ ёһотой зон, заншалтай зон гээшэ ааб даа, тиимэ бэзэ. Тиигээд энэ мүн ерээ бэшэ, та энэ ехэ мүрысөөн болохо байна, тиимэ бэзэ? «Найдал» гэжэ. Тэрэмнай юун гээшэб, харагшан зондоо ойлгуулжа үгыт даа. Энэ жэлдэ мартын 15-һаа 31 болотор улас хоорондын хүгжэмтэ мүрысөөн, «Найдал» гэжэ нэрэтэй мүрысөөн бүтээхэ байнабди. За. Энэ мүрысөөмнай хадаа хүгжэмтын гэхэдэ ойлгохогүй зондо ойлгуулжа үгэжэ, музыкальный гэнэ гээшэ, тии, конкурс гэнэ гээшэ, за. Эгээ ехэ түсэбынь гэхэдэ, асуудал байгаа болбол, энэ ургажа ябаһан бургааһад, хүгжэмэй һургуулида һуража байһан үхибүүд, хүгжэмэй һургуулида һуража байһан оюутад, дээдэ һургуулида һуража байһан оюутад, тэрээн дунда эгээл талантай, бэлигтэй үхибүүдые шэлэжэ абаха гэжэ. За. Энэ манай бүхы буряад нютагта, нютаг нугада талантай, бэлигтэй үхибүүд олон байна ха юм даа. За. Тэрээн дундань эгээ бэлигтэйень асаржа, өөрынгөө наһанай харгыда ажалтай болохо гэжэ тиимэ професси абахын түлөө тиимэ түсэбтэйгээр энэ фестиваль, конкурсымнай үнгэргэдэг. За. Тиигээд үшөө нэгэ түсэбынь болоходоо, энэ манай буряад нютагай, буряад композиторнуудай, мэдээжэ хүгжэмшэнүүдэй зохёоһон хүгжэмүүдые бүхы дэлхэйдэ мэдээжэ болгохо гэжэ баһа тиимэ түсэбтэй, заахан түсэбтэй. Үгы, тиихэдэ тэрэ энэ юундэ, урилдаандатнай дуушанууд гү, али Үгы, бэшэ, ганса энэ урилдаандамнай ганса хүгжэмээр, зэмсэгээр наададаг үхибүүд. Зэмсэг гэхэдэ тэрэмнай инструмент гэнэ гээшэ. За. За. Тиигээд зургаан номинаци: фортепиано. За. Тиигээд ород инструментнүүд: баян, балалайка, аккордеон, юун болоно тэрэмнай, үлеэбэр зэмсэгүүд, духовые инструменты. За. Тиигээд буряад арадай инструментнүүд, тэрэмнай хадаа инструменты народов России гээд хэлэдэг. Гансахан буряадууд хабаадасан бэшэ ха юм тэрэ. Туваһаа ерэхэ, Алтайһаа ерэхэ, Хакасиһаа ерэхэ, монголшууд ерэхэ, Узбекистанһаа ерэхэ. Тиигээд өөр өөр бүхы арад зон өөрын зэмсэгтэй байна ха юм. Тиигээд тэрэмнай нэгэ группань «Национальный инструмент народов России» гэжэ нэрэтэй. За, болоо даа. Аха, тиигээд Скрипка, виолончель баһа үшөө нэгэ номинаци байха. Тиигээд энэ шанга-шанга гээшэ нэрэтэй юм ха юм даа. Улас хоорондын гэнэ даа. Тиигээд международный гэнэ даа. Дэн шанга нэрэ бэшэ юм, одоол ямар мүнөө гүрэнэй изоляцида ошоод байнабди. Хэн ерэхэ юм бэ гү, яа? Ехэ энэ мүрысөөн ехэ түүхэтэй мүрысөөн. За. 1906-тай болоно, тиимэ бэзэ, зургаа дахи. Түрүүшынхиеэ миин Улаан-Үдэ бүтээхэдээ, манай нютагта энэ колледжтэ 1966 ондо эхилэгдээ юм байна. Тиигээд саашань мүнөө шэнэ үедэ, энэ мүнөө үеын сагта 2001 онһоо межрегиональный болоно, аха. Буряадууд Шэтэһээ, Эрхүүһээ гээд ерэдэг болжо байгаа. За. Тиигээд 2005 онһоо улас хоорондын болжо. Ой, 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 энэ зургаадахи болоно. Тиигээд 2005-дахи онһоо мүнөө болотор зургаадахи болжо. Үгы, тэрэ бархад Монголһоо гэжэ хэн ерэдэг юм даа? Ерэдэг, Монголһоо ерэдэг, Узбекистанһаа ерэдэг, Хитадһаа, Казахстан, Южный Корея. Нэгэ жэл юунһээ ерэһэн, Германиһаа ерэһэн, Япониһаа ерэһэн хабаадагшад байгша. Үгы, тиигээд түрүүшын нэгэ юундэтнай, мүрысөөндэ тэрэ Дмитрий Маслеев гэжэ ехэ солотой нэрэтэй хүбүүн, аха, шүүдэг үгы һэн гү даа, тиимэ бэзэ? Тиимэ. Тиихээр тэрэмнай та энэ мүрысөөниие диилээд, тэрэ Чайковскиин конкурс ошоод диилээ, тиимэ бэзэ? Шанга-шанга хүбүүд ябадаг байна, тиимэ бэзэ? Тиимэ, энэ мүрысөөн энэ залуу уржаһан үхибүүдтэ харгыень үргэн болгожо, харгыень заажа үгэдэг. Зарим үхибүүд, ну, жэшээл, фортепианоор наадана, наадана, тэрэнээ зүрхэ алдадаг, аха. Аха. Тиигээд энэ конкурста хабаадалсаад, дипломант болоходоо эндэ тэндэ ябадаг боложо эхилнэ. Зүрхэтэй болошоно. Һонирхожо эхилнэ. Тиигээд мүрысөөндэмнай ехэ дээдэ һургуули, Москвагай консерваториин гү, Новосибирскын, Санкт-Петербургын ехэ мэдээжэ профессорнууд ерээд. За. Ганса шүүхэ бэшэ, хэшээл заадаг, мастер-класс гарадаг. Зүб лэ даа. Үдэрэй үдэртэ, үглөөнһөө үдэшэ болотор хэшээл гарадаг. Тиимэ бүхы улас хоорондо мэдээжэ профессорнууд хэшээл заажа үгэдэг. Тэрээн хадаа тиигээд үхибүүд дурлана ха юм даа, энэ минии юм болоно, минии наһанай ажал болог лэ даа гэжэ, тиимэ шэлэжэ абана ха юм залуу үхибүүд. Тиигээд энэ Дмитрий Маслеевые хэлэнэб даа, аха. Энэ хүмнай Улаан-Үдын табадахи хүүгэдэй урлалай һургуулида һуража байгаад, фортепиано ябажа байгаад, тиигээд түрүүшынхиеэ гран-при абаһан байна. Саашань тиигээд даже манай колледжтэ ороогүй, Новосибирскдэ специальная музыкальная школа гээд байдаг. Энэ хореографический колледж шэнги тиимэ һургуули, заахан наһанһаа, тиигээд колледжын наһатай болотор, студент болотор тэндэ һурадаг. Как школьное образование одновременно с профессиональным. Тиигээд тэрэ хүмнай Новосибирскын һургуули дүүргээд, ехэ һайнаар дүүргээд, улаан дипломтойгоор Москвагай консерватори ошоод, тэндэ һуража гараа ха юм. Эгээ мэдээжэ профессорнуудта. Тиигээд тэндэ һуража байхадаа бүхы ямар мүрысөөнгүүд болоноб энэ фортепианын талаар хабаадалсаһаар, тиигээд дүүргээд, консерватори дүүргээд, һая хүдэлжэ байһан хүн тэрэ Чайковскиин нэрэмжэтэ, эгээ мэдээжэ, энэ хүгжэмэй талаар эгээ мэдээжэ, бүхы дэлхэйдэ мэдээжэ мүрысөөн болоно ха юм даа. Конкурс имени Чайковского. 5 жэлэй нэгэдэхи болодог юм ха юм даа. 4 жэлэй нэгэдэхи. Аха, тии. Тиигээд энэ хүмнай 2015 ондо нэгэдэхи һуури абаа ха юм. Тиигээд манай бүхы буряад нютагай урдаа хараха хүн ябана гэжэ хуу барандаа. Манай омогорхол гэжэ хэлэхээр лэ даа, энэ хүгжэмтэ багшануудай, хүгжэмэй, энэ художественное образование гэнэб даа, энэ талын ажалда ябагшадай хүн зоной эгээ ехэ омогорхол болоод ябана. Тиихэдэ эндэ хэды хүүгэд яана гээшэб? Хабаадалсана. Хабаадалсана гээшэб. И хэды хүүгэд ерэхэ гэжэ һананат мүнөө? Мүнөө энэ зургаан номинацидамнай, тухайтуулаад үгэнэб, фортепиано гэжэ байжа. Энэ номинацидамнай 380 хүн хабаадалсахаяа байна. Оо, тэрэтнай шанга юм ха юм даа. Оо, шанга байна даа. Тэрээн дунда Монголһоо ерэхэ байна, хэлэ нээгдэхэ бэзэ гэжэ найданабди. Тиигээд Монголһоо нэгэ 90-ээд хүн ерэхэ, Узбекистанһаа нэгэ 15 хүн байна. Новосибирскһаа 20-ёод хүн гэжэ байжа. Тиихэдэ хэлыт даа, энэ мүнгөөрөө ехэл гарзатай юм болохоо байна гээшэб даа. Мүнөө болоод байхада соёлоймнай яам танда туһална гү, али хэн туһална? Энэ мүрысөөмнай юун, манай Буряад Уласын 100 жэлэй ойн баяр болохоо байна ха юм, аха. За. Тиигээд энэ 100 жэлэй ойн баярын программа соо бидэ оронхойбди. Тиигээд энэ мүрысөөн хэхын түлөө Россиин соёлой яаман мүнгэ һомолоо, манай буряад нютагай соёлой яаман мүнгэ һомолжо, мүрысөөмнай хэхын. Ямар аймшагтай үгэ юм даа, һомолжо гээшэ. Тии, би тии һомолхо гээшэ хэлэхэшье юм бэдэл даа. Һомо гэхэдэ, это не... Ну, зарядить деньгами. Мүнгэ һомолхо гэжэ би намда эгээ тааруу байдаг. Аймшагтай байгаа шагнагдана мүнөө. Мүнгэ үгэнэ гэхэдэ һонин бэшэ үгэ байдаг. Намда мүнгэ һомолно гэхэдэ эгээ тааруу, тиигээд бүхы хэрэгшни бүтэхэ байна гэжэ би һанаандаа табигшаб. Һомолхо гээшэмнай һомолхо бэшэ. Мүнгөөр, мүнгэ үгэхэ гээшэ. Тиигээд энэ мүрысөөмнай ехэ ажалынь олон байна ха юм. За. Тэрэ оркестр хабаадалсаха. Мүнөө энэ жэл баһа манай Буряад опера, балет театрай оркестр. За. Эгээ һүүлшын концертдэнь, гала-концертдэнь хамтаржа, тэрэ жюринүүдтэй хамтаржа концерт табиха. Тиигээд, жэшээ хэлэбэл, эгээ мэдээжэ манай айлшан Екатерина Мечетина гэнэбди, ха? За. Бүхы энэ дэлхэйдэ мэдээжэ пианист, Москва консерваториин багша, Москвагай гүрэнэй филармониин артист, энэ хүн ерэжэ тоглолто баһа. Ой, тэрэ Мечетинагай концерт үгэшэхэ юм, гүйжэ ошохо байнаб даа. Ошохот, ошохот. Оо, яагаа гоё юм, Мечетинае шагнахабди, амтигаар, тэрэмнай ехэ байна даа. Юундэб гэхэдэ, энэ манай, бидэ мүнөө театртай ехэ хамтаржа ажалаа бүтээнэбди, ха, энэ жэл. Ехэ оперно. Оперно театртай. За. Жэшээ хэлэбэл, энэ февралиин 11-дэ бүхы ород гүрэндэ манай һуража байһан шабинар, тэндэ һуража байһан шабинар, хүгжэмшэд ерэжэ, симфонический оркестртэй тоглолто баһа бүтээгээбди. Это, ну, ехэ, ямар гэхэб даа, хэрэгтэй ажал. Иимэ юм. Энэ манай үхибүүд һуража гараад, Москва, жэшээ хэлэбэл, Москвада ошоод, тэндэ ехэ тосхондо, эндэ тэндэ гоёор ябажа байхадаа, тэндээ үлэшэхэ һанаа ха юм. Тиигээд эндэ нютагтаа хэрэгтэй, тэндэ нютагтаа бусагты гэжэ тиимэ түсэб табижа, театртай хамтаржа тиимэ ажал ябуулнабди. Эндэ һая манда Москвагаар ябаад ерэбэбди, буряад театрта хүдэлдэг гээшэ аабза даа. Тиигээд тэрэ Щукинскын дээдэ һургуули ошообди, тэрэ дипломнуудта, тэрэ зургаан хүүгэдтэ үгэхэ. Тиигээд тэрэ ректорһээн һуранаб, эндэтнай хэды хүүгэд һурадаг юм даа, гардеробынь харахадань жааханшаг байгаа. Хэды хүүгэд һурадаг юм даа гэхэдэмни, 470 оюутантайбди гээ. Ол тара үршэн алдаа. Нэгэ һайн факультет болохол институтэй гээ. Тиимэ штучный товар бэлдэдэгбди гэнэ. Тиигээд таанад болохоорнь, танай һургуулида хэды зониие? Манай һургуулида 13 таһаг. За. Дуушад, хатараашад, циркын артистнар, хорын багшанар гээд тоолоод 13 таһаг. За. Тэрэнэй дунда 380 оюутад һурадаг. Ой-ой-ой, Щукинский институт манай буряад ороной болоно гээшэ ааб даа. Тиигээд энэ һургуули дүүргээд, ямар ажал хэхэ эрхэтэй болоно гээшэ танда хүүгэд? Ямар нютагуудаар ябана гээшэ? Эндэ Буряад орондоо ажалаа хэнэ гээшэ гү, али баһа хари ондоо хотонуудаар юумэнээр ябана, гүрэнүүдээр ябана гээшэ гү? Манайш оюутад иимэ байдаг, һуража гараад, нэгэ 20-30 процентнь нютагтаа үлэдэг. За. Аймагуудаар ошожо багшалха, хүүгэдэй һургуулида багшална, клубта ажаллана, за, театрта ажаллана, «Байгал» театр, «Забава» театр, за, манай оперный театр тиигээд ажалладаг. Тиигээд энэ та буряад инструментнүүдые ехэ һайн мэдэнэт, ямарнууд байдаг юм. Тиигээд морин хуур, хуур гээшэмнай хоёр ондоо инструмент гэжэ ойлгооб. Тэрэ ондооень ойлгоод. Морин хуур гээшэмнай эндэ иигээд ута иимэ грифкэтэй. За. Манай хүгжэмшэд наадана ха юм. А хуур, буряад хуур гээшэмнай энэ 60-аад, 70-аад ондо бии болгогдоһон зэмсэг. За. Энэ манай хүгжэмэй училище. Новодел, что ли? Новодел. Энэ худалаар хэлэбэл, перевёрнутый скрипка гэхэ юм. Тиигээд юуниинь, абяаниинь, за, тон буряад абяатай. Ой-ой-ой. Юундэб гэхэдэ, буряад зомнай сууха хуураар наададаг байха юм. Так. Тиимэ тэрэ суухаар, бухын суухаар хэдэг тэрэ юуниинь, юун гэхэб, корпусыень. Тиигээд тэрэ сууха хуурынь. Морин хуурһаа халта ондоотой байгаа. Тиимэ, за. Тиигээд мүнөө энэ «Байгал» театрай оркестр байна ха юм. За. Шууд зорёон хараарагты, энэ талдань тэрэ урда талдань саабар морин хуур һууха, эгээ урдуурнь хууршад һууха гэдэг. Хүлдөө иигээд яагаад иигээд нааддаг. Ямар һонин юм, нарин юм хөөрэжэ үгөөш даа. Тиигээд үшөө нэгэ нарин юм тухай. Энэ ямар угсаатанай дэгэл үмдэхэ хэрэгтэй гээшэб? Энэ хонгоодор буряадуудай бии. Хантал ондоотой л даа, юугүй байна. Юун бэлэй тэрэ? Энгэргүй байна. Энгэр ондоо. Мы-то воины. Солдатууд маньчжурууд. А мы-то истинные монголы, тиимэ. Тиимэ, тиимэ. За, тиихэдээ энэ дүүргэбэбди дамжуулгаяа. Нүгөө уриха зэмсэгтэй гү? Тиимэ. За. Би бүхы энэ телевизор харагшадаа, хүн зоноо, хүгжэмдэ дуратай, шэнэ һонин юумэ хаража үзэхэ дуратай зониие, бүхы харагшадые урижа байнаб. Хайшан? Театр оперы и балета. За. Мартын 30-да, 31-дэ хоёр ехэ тоглолто болохо. Аймшагтай ехэ гоё тоглолто. Мүнгэтэй юм гү? Ехэ мүнгэтэй бэшэл даа. Аха, за. Дуратай хүн ерэнэ. Тиигээд мартын 26-һаа 30-дахи болотор манай колледж соо баһа мастер-классууд болохо, зэмсэгүүдээр танилсаха тиимэ аргатай байна. Тиигээд энэ буряад зэмсэгүүдээр яагаад наадахашье гэжэ ондоо нютагуудһаа ерэһэн зон, Тываһаа ерэһэн зон эгэл гэнэбди, ехэ морин хуур эгэл. Тэрэниие заах ондоо байдаг, тэрэниие шагнахада ерэжэ шагнаарайгты. Тиигээд таниие урижа байнаб бүхы. За, заал ерэхэб. Залхуугүй ябаха юм. За, энэ манай мүнөөдэрэйнгөө дамжуулгаяа дууһаб, энэ танай анхаралдань һанажа абагты, энэ Баяр Борисович Турбянов гээшэ. Энэ хүбүүе хаража байхабди. Һайн, тиигээд лэ дэмжэжэ байхабди, энэ ехэ ажал хэжэ ябанабди, тиигээд лэ. Баярлалаа. Аха. Дүүргэбэбди дамжуулгаяа, дахин уулзатараа баяртай. Баяртай.